السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله. الحمد لله الذي أنعم علينا نعمة الإيمان والإسلام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. تذكروا قوله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق العظيم وبلغ رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Sining tomatoa malebbikkeng nennia suro-suro malebbikkeng kai maneng hadere. Kipada sukkuru simaraja ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga pada kesempatan iya Juma'e pada engka kisi hadere maddeppung-deppungeng untuk laksanakangngi parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sumpajang Juma'e. Salawat passalama massari panggulukkeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to nassari pammase nennia asalamakeng. Sining tomatoa malebbikku engkai maneng hadere. Iyae ulengnge tentu maringngerakasi Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyae ulengnge uleng Rabiul Awal, di mana bulan yang telah dilahirkan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulud atau maulid, ya, biasa kita istilahkan atau kita sebutkan dengan bahasa maulid atau maulud. Sebetulnya keduanya saya kira benar. Narekko makkedaki maulid, di situ makanul, ismu makan, ya, disebutkan sebagai makanul wiladah wa waktuha. Ya. Jadi, narekko makkedaki maulid adalah akkattana wettu, wettu rijajianna Nabitta. Ya. Ismu zaman, ismu zaman naseng lalenna bahasa Arab. Kemudian narekko makkedai maulud, maulud yang dilahirkan, jadi bayi yang dilahirkan, dia masuk pada ismul maf'ul. Jadi narekko makkedai mauli atau maulud, ya, de' maga masalah. Ya. Biasa bahasa biasa pada riangkalinga, mammauli tauwe, mammauli. Ya. Jamaah Jumat yang berbahagia. Di Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah nabi yang dilahirkan pada bulan Syawal, tentu menjadi si paringerang lao ri idi maneng makkeda, iyaro Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh, contoh teladan di tengah-tengah umatnya. Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sayyidul anbiya, sayyidul anbiya, panggulunna sininna nabie. Iyaro Nabitta tamai nabi ulul azmi. Nabi ulul azmi artinya nabi pilihan. Tingkat cobaannya, tingkat susahnya, cobaanna pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat tinggi, Pak. Makanya Nabitta mattama golongan ulul azmi. Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupannya dia pedagang, Pak. Dalam urusan dunia dia sukses. Iyaro Nabitta adalah pedagang yang berhasil. Pedagang yang berhasil. Pada engka muto Nabitta, dia berdagang sampai negeri Syam. Tapi alhamdulillah luar biasa labanya, lebih luar biasa keuntungannya. Tapi biasa idi, ya, biasa narekko, ya, kato biasa narekko, ya, megai sarona, mega to biasa belle-bellena. Tapi alhamdulillah, Nabitta sepanjang sejarah itu dia berdagang dengan sukses. Iyaro Nabitta adalah pemimpin rumah tangga yang berhasil. Pemimpin rumah tangga yang berhasil. Coba mi, Pak, kalau kita dengar itu Nabi memanggil keluarganya, istrinya, yang mengatakan, "Ya Humairah, ya Humairah." Kalau bahasa kita mengatakan, "Hai adindaku yang manis," luar biasana, Pak. Kira-kira narekko idi, ya, rewekki ri bolae, lalu kemudian kita panggil dengan bahasa seperti itu, dede. Tappa manyameng sipakkasia'na keluarga iya. Makkedaki, "Hai adindaku yang manis." Pole maki majjuma na tappa. Atau poleki mammaudu, luar biasa. Itulah contoh Nabi. Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bukan hanya itu, dia panglima perang. Panglima perang yang berhasil. Sepanjang sejarah kita lihat, beberapa peperangan itu dimenangkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu menjadi ikutan, ya, ikutan bagi kita semua, bagi umatnya. Ya, masa-masa dulu itu, Pak, masa-masa peperangan. Pokoknya dulu berperang melawan orang-orang kafir. Dan begitu pula generasi selanjutnya, generasi sahabat yang mencoba-coba mau mengganggu orang Islam, pasti akan dilawan. Karena memang, ya, Islam itu rahmatan lil alamin, tapi dia tidak, dia lembut tapi tegas kepada orang-orang kafir. Dalam Al-Quran dikatakan, "Asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum." Jadi, asyidda'u 'alal kuffar, dia tegas, ya, saya artikan sebagai dia tegas, ya, keras atau, ya, kalau bahasa saya mengatakan tegas. Asyidda'u 'alal kuffar, dia tegas kepada orang-orang kafir, tapi ruhama'u bainahum, dia penuh kasih sayang terhadap sesama. Ya, Nabitta luar biasa. Coba lihat sejarahnya, sejarah sahabat sampai berikutnya, sampai-sampai peperangan itu sampai di Eropa, sampai Konstantinopel, Pak. Yaro Konstantinopel ceritana yaro riolo. Yanaro benteng tidak bisa dihancurkan, Pak. Orang-orang Islam pokoknya rekko diserangi ri sellengnge, we, de naulle. De naulle. Tapi Nabi mengabarkan, Nabi mengabarkan bahwa nanti suatu saat ada yang mampu, ya, mampu menghancurkan benteng itu. Dan itu Nabi menyampaikan. Dan itu terjadi, Pak, terjadi. Itu sampai sekarang itu Turki. Sekarang Turki, Pak, coba kalau kita lihat di Turki, itu sebetulnya dulu Konstantinopel punyanya orang-orang kafir dulu, kemudian Islam memenangkan itu. Jamaah Jumat yang berbahagia, di dalam bidang, ya, sosial, Nabi pedagang, kemudian dalam, apa namanya, di antara sesama, luar biasa, hablum minan nasnya luar biasa. Apatah lagi juga hablum minallahnya. Nabi itu luar biasa ibadahnya, Pak. Bukan hanya kepada sesama, tetapi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala luar biasa. Nabi itu, Pak, sampai-sampai bengkak, bengkak kakinya. Untuk apa? Untuk beribadah kepada Allah. Pangawena ri Puang Allah Ta'ala. Bengkak kakinya. Kemudian istighfarnya luar biasa. Itulah kemudian ketika ditanya oleh istrinya, makkeda, "Surona Puang Allah Ta'ala, magi tuna bengkak kaki, maega ibadahnu, istighfarnu maega, na sementara dijaminni mattama suruga." Iyaro Nabitta kan dijamin mattama suruga. Mantara dijamin mattama suruga. Tapi apa? Nabi itu adalah abdan syakura, hamba yang bersyukur, atas syukur. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala na Korangnge, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko murekeng-rekeng naseng Puang Allah Ta'ala, pappenyamenna Puang Allah, de mulle rekengngi. De mulle, mungkin. Pokoknya tidak bisa dihitung. Meskipun memale alat canggih sekalipun sekarang, tak bisa, Pak. Boleh jadi dihitungi pakai alat canggih sekarang, wedding jaji ero alae rusak i, Pak. De'pa napaja rihitung pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udara yang kita hirup sekarang ini, Pak, udara luar biasa, Pak. Luar biasa, gratis. Ketimbang misalnya orang-orang sakit yang masuk di rumah sakit, lalu kemudian ditambahkan dengan alat oksigen, tabung oksigen, nanti bernapas, Pak, narekko pattamaki oksigen, weh, deh, deh, deh. Nah, kita sekarang ini bebas, dan itu, dan gratis. Kalau orang sakit, Pak, pasti nabayaraki ko. Nakku siulengngi, 2 uleng monro atau sitaung, berapa yang harus dia keluarkan uangna? Nah, kita alhamdulillah. Makanya, makkeda Puang, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Narekko mureke-reke penyameng, de mulle rekengngi. Itulah kemudian Nabitta syukuru abdan syakura, hamba yang bersyukur. Nah, Nabi itu bertobat, Pak. Bayangkan Nabi bertobat, mannessa-nessa makkeda rijai mattama suruga. Ilalang hadis an Abi Hurairah, dari hadis an Abi Hurairah, dari Abu Hurairah, makkeda Nabitta, "La astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yaum aktsar min sab'ina marrah." Makkedai Nabitta, "Wallahi," naseng Nabitta, "demi Allah, la astaghfirullah wa atubu ilaih." Iya naseng tobakka, minta maafka ri Puang Allah Ta'ala, fil yaum, enna sessoe, aktsar min sab'ina, lebih daripada 70 kali, Pak. Nabitta toba, astagfirullah, atubu ilaih. Lebih, di riwayat lain mengatakan mi'atu marrah, 100 kali. Ini menandakan, de'na makkeda Nabitta ri dalam mata, tetapi syukurna, karena rasa syukurna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga aga napogau Nabitta simata istighfar. Nasaba mage, nasaba siaga na pappenyamenna Puang Allah, siaga egana pappenyamenna Puang Allah, luar biasa pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nareng atanna. Itulah kemudian istighfar. Ya, apatah lagi idi, apatah lagi idi tidak jelas makkeda tegaki, suruga ga neraka. Nabitta saja selalu istighfar, apalagi kodong idi, ata malemmai, ata simata mappogau dosa. Tentu lebih lagi daripada itu mengucapkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan, apa namanya, dalam kehidupan ini senantiasa bersyukur, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang berbahagia. Jadi, ya, Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi contoh toladan bagi kita semua. Mudah-mudahan kita semua umat sekarang ini. Nasaba idi kodong, kita ini umat, bayangkan umat yang tidak pernah melihat Nabi, idi tidak pernah melihat Nabi, tidak pernah mendengar Nabi, nengka engkalinga. Lalu kemudian kita beriman ri Nabitta, luar biasa, luar biasa kita ini. Makkedai wettunna makkutana Nabitta, dan hadisna, hadis dari Ibnu Abbas, makkutana Nabitta, "Hal alimtum man a'jazal khalqi imanan?" Makkutanangi ri sahabat e makkeda, "Iga tu mennang paling ta'ajjub, paling ta'ajjub apana imannya di antara kalian?" Ya. Iga paling makessing teppe'na? Makkedai sahabat e, makkedai sahabat e, "Faqalu imanul malaikati." Ya Rasulullah, imanna naseng malaika e makessing teppe'na. Makkeda Nabitta, "Tania, tania." Mappakku carana de'na mateppe malaika e, naita iya nenre aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, nasaksikangngi bagaimana malaikat tidak beriman. Makkedasi sahabat e, "Annabiyyu, annabiyyu, nabinu, nabinu." Makkeda Nabitta, "Tania." Ya. Mappakku carana de'na mateppe nabi e, senantiasa yanzilul malaika, senantiasa turungi malaika e untuk mattiwi wahyu. Mattiwi wahyu lao ri nabi, bagaimana tidak beriman? Ya. Makkedasi ashabuka, ya Rasulullah, sahabatnu makessing teppe'na, paling makessing teppe'na. Paling takjub, makkeda Nabitta, "Tania." Wa kaifa? Bagaimana caranya tidak beriman sahabat? Iyaro sahabat kan naitai, naitai mukjizat e, naitai mukjizat Nabitta, naitai maccolo-colo wae pole ri limanna Nabitta, naitai roti cedde wedding mancaji maega. Karena mukjizat, bagaimana sahabat tidak beriman? Tentu ya. Ya. Lalu kemudian Nabitta makkeda, "Walakin a'jabun nasi imanan, ya, qaumun yaji'una min ba'di." Yaseng tau paling makessingi teppe'na, ta'jubke teppe'na, iyanaritu seddie umma, yaji'una, pole, min ba'di, pole tu matu min ba'di, setelah saya wafat Nabitta. Idi manenna, akanna kodong. Idi maneng. De irita Nabitta. De rita Nabitta, de riangkalinga Nabitta, de rita mukjizatna. Lalu kemudian kita beriman kepadanya, mateppeki ri alena, luar biasa. Dan inilah kita yang ditunggu-tunggu oleh Nabi, karena kita adalah saudaranya semua, saudara-saudaranya Nabi kita semua, umat yang, apa namanya, yang terbelakang, ya, sampai pada hari ini. Jamaah Jumat yang berbahagia. Jadi saya ulangi, saya ulangi, di bulan Rabiul Awal ini, mari kita senantiasa mengingat, mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tentunya kita tidak pernah melihatnya, Nabi kita tidak pernah melihat, tidak pernah mendengar, tetapi kita beriman kepadanya. Dan itulah saya kira adalah termasuk umat yang terbaik. Nasaba de nengka rita, tetapi senantiasa kita mencintai, mengikuti, mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayat. Taqabbalallahu minna minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimunal hadirun, ittaqullah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ahya'i minhum wal amwat, innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil ihsani wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil munkar, ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa ud'uhu yastajib lakum, wa ladzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.